li cas tiag? Hmo no kuv xav qhia rau koj tias Tswv Yexus tus uas peb ntseeg yog tus uas nyob mus ib txhis. Ua ntej uas nws los hauv ntiaj teb no nws nyob mus ib txhis. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, peb ua neej nyob rau ntiaj teb no mas peb txawj loj txawj laus, txawj hluas thiab txawj laus zuj zus. Puas yog? Tiam sis Vajtswv txoj lus hais txog tias Vajtswv yog tus uas nyob mus ib txhis. Ntawd yog ความจริง hauv Vajtswv txoj lus tau บันทึก cia. Nov yog yam thib ib uas hmo no kuv hais. Yam thib ob uas kuv xav muab nuv cai peb nyob ntawm Yauhas tshooj 1 ib yam nkaus thiab, tiam sis nyob ntawm nqe 3. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv kom txoj lus ntawd tsim ib puas tsav yam, tsis muaj ib yam dab tsi uas tsis yog txoj lus ntawd tsim tshwm los. Kuv txhawb peb lub zog. Yam thib ob uas kuv yuav nuv cai peb hmo no yog Vajtswv txoj lus tau hais tias Tswv Yexus tus uas peb ua Christmas nco txog nws los yug no yog tus uas tsim ib puas tsav yam huv tib si. Kuv xav tsis thoob hais tias txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ob peb hnub uas dhau los ntawd yog hnub tim 21 uas dhau los no, kuv poj niam thiab peb tau mus txog hauv Kroos Thej. Peb mus nrog lawv koom ua koob tsheej nyob rau hauv Kroos Thej, muaj ib tug tub hluas los nrog kuv tham, nws nug kuv tias, xib fwb, kuv xav paub tias Vajtswv puas muaj tiag. Kuv hais rau nws tias yam uas Vajtswv tsim ntawd เป็นการพิสูจน์ hais tias puas muaj Vajtswv tiag. Nws zoo li no, kuv hais rau nws tias me tub, koj tus me tub ntawd muaj 18 xyoo thiab, kuv hais rau nws tias me tub, koj puas xav tias wb khawb qhov no rau hauv, koj xav tias pes tsawg mev muaj dej? Nws hais rau kuv qhov ntawd muaj ntsis ua eem nav thiab. Nws hais rau kuv tias xib fwb, kuv xav tias khawb mus tsis tob npaum li cas hauv muaj dej. Kuv hais rau nws tias koj sim khawb qhov no mus hauv, hauv muaj dej lauj, tiam sis thooj av uas wb nyob no puas yuav กลายเป็นโคลน thaum twg? Nws cia li tsis tshua pom qab teb kuv. Kuv hais rau nws tias raws li lub ntiaj teb no na, av ntau los dej ntau. Nws hais rau kuv tias ob xib fwb, raws li lam vib yaj xam thiab raws li koj saib hauv phem thij los no ces dej ntau los av ntau? Dej ntau. Kuv thiaj hais rau tus me tub ntawd tias koj mus coj ib lub ka la mas coj los tso rau qhov no, wb yawm dej plaub thoob rau hauv, wb mus khawb av ib thoob los tso rau hauv seb cov av ntawd puas yuav nyob pes tsawg txhiab xyoo. Nws teb kuv tias อาจารย์ ไม่ถึง 1 ชั่วโมง มันก็กลายเป็นโคลนแล้วแหละ. Kuv hais rau nws tias koj yeej paub tias lub ntiaj teb no av tsawg dua dej, tiam sis koj puas paub tias ua cas av no tsis กลายเป็นโคลน thiab? Ces nws cia li rua ncauj ib nyuag pliag thiab ntsiag qas tos. Kuv hais rau nws tias เพราะพระคัมภีร์ hais tias kom dej sib sau mus nyob rau qhov qe es kom av tawm tuaj. Vajtswv txoj lus hais li ntawd ces av tawm tuaj es peb nyob niaj hnub nim no av thiaj tseem nyob zoo li no. Peb khawb ua noj ua haus, kuv paub tias ntawm nej lub zos Ub Npiaj qhov no yog cog dos puas yog? Pas tas peb mus haus kas fes los qab dua vim tias qhov no siab puas yog? Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no rau peb tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Tus tub hluas ntawd yog ib tug uas xav ntau tshaj, nws nug kuv tias xib hwb, nws tsis tshua paub lus Hmoob thiab. Nws nug kuv tias อาจารย์ ทำไมพระเจ้าสร้างโลกนี้ให้มนุษย์อยู่ แล้วดาวต่างๆ มนุษย์ไม่อยู่เหรอ? Tej hnub qub es Vajtswv tsis tsim kom muaj tej tsiaj nyob hauv thiab los? Kuv hais rau nws tias koj paub tias Vajtswv tsim kom muaj hnub qub ntau tshaj nyob saum ntuj uas tib neeg tsis xav maj suav txheeb tau. Rau qhov Vajtswv txoj lus kam nom hais tias Vajtswv tsim txhua yam thiab txhua yam nyob saum ntuj ntawd Vajtswv tsim, Vajtswv kom txhua yam ntawd nws nyob saum ntuj huv tib si. Yog koj saib cov hnub qub no ib hmos kaj ntug mas nws yuav txav tag, nws tsis nyob qhov qub lawm. Tsuas muaj tib lub dau nws uas ntsais ntsais muag mas nws thiaj nyob nws qhov qub xwb na. Lwm lub dau txav tag li lawm. Kuv hais rau nws tias Vajtswv kam nom kom cov dau ntawd nws ci tuaj rau lub ntiaj teb, tiam sis Vajtswv tsis tau kam nom kom cov dau ntawd cia tib neeg mus nyob. Es Vajtswv kam nom lub ntiaj teb no zoo li ib lub hnub qub thiab, tiam sis Vajtswv tsim txhua yam rau hauv no, es Vajtswv kam nom cia tib neeg nyob lub ntiaj teb no. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, thaum kuv xav txog lub ntiaj teb no uas nej sawv daws ua tib zoo no, kuv xav txog lub ntiaj teb no uas Vajtswv tsim no ua cas muaj xyoob ntoo, muaj av, muaj nroj tsuag. Txhua yam no Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no thiab Vajtswv pom tau tias zoo heev. Vajtswv tsim tau tej tsiaj txhu huv tib si, hnub no peb thiaj tau noj nqaij nploos. Puas yog? Lawv ua tau ib co quav iab nploos rau peb noj thiab. Kuv ntsia ib tug ntxhais nqa tau ib taig quav iab los kuv tias koj xis thiab tias es nws qab qab ne. Nej sim saib Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no txhua yam txhua tsav สมบูรณ์แบบ, tsis muaj ib yam uas tsis zoo. Saum roob yim siab yim no, Dua tham ma das lub noob ci saum tuaj yog yim siab ntxhe yus txoj kev xav yim kub. Tiam sis Vajtswv tsim tau kom nws zoo tshaj. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, Doctor Henry tau hais ib lo lus li no rau kuv tias, อาจารย์ไพโรจน์ รู้ไหม พระเจ้าสร้างโลกนี้ Vajtswv tsim dej xim xuam, tsim av ib xuam xwb. Rau qhov Vajtswv kam num tias yog av peb xuam, av peb xuam, thov txim, av ob xuam, dej peb xuam. Lossis hais ua lus Hmoob tias av peb feem, av ob feem, dej peb feem, lub ntiaj teb no qhuav dhau toj. Tiam sis Vajtswv thiaj li kom lub ntiaj teb no av ib feem, dej plaub feem. Es cov los thaum los nag ntawd cov dej no sib sau rau nram hiav txwv, ces nws yuav txaus nce rov qab mus rau ua rau cov huab, muaj qhua ntswv saum cov huab rov qab ua nag los, ces nws thiaj muaj ntuj nag ntuj qhua ntuj tsaug uas yog plaub hlis plaub hlis. Qhov ntawd yog Vajtswv kam num lub sij hawm cia es kom muaj li ntawd phwj koj thiab kuv peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tsim txhua yam huv tib si. Kuv xav tsis tag tias cas Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no xis nyob kawg nkaus li. Es kuv ua neej nyob hauv ntiaj teb no yus tsis xav hluas xwb tsis xav laus li no puas yog? Nej saib Vajtswv tsim tau peb pom rau tias tej tsiaj txhu, tej xyoob ntoo, txhua yam nyias muaj raws li nyias yav. Tiam sis tsuas yog tib neeg siab tsis ncaj, es tib neeg thiaj li muab ob peb hom txiv coj mus txuas rau tib lub hauv paus ntoo es tsob niag txiv ntawd txi ua dog ua dig. Puas yog li ntawd? Kuv nco tsis tau tias peb mus txog qhov twg tam sim no pom ib co txiv lam yais tseem tab tom ncw ncw thiab. Tib neeg tsis cia txiv lam yais txi raws caij raws nyoog, ces mus rau xav processing rau ces txiv lam yais tsis paub tias dab tsi ua rau nws cov cag, ces txiv lam yais cia li tshoom heev heev, ces cia li txi tsis raws caij raws nyoog. Es Vajtswv tsim tau tej tsiaj txhu zoo zoo rau tib neeg kav, tab sis tib neeg tsis ua zoo kav, tib neeg muab tshuaj mus rau cov niag qaib noj, qaib nteg qe ib hnub ob lub peb lub. Qhov no peb qhuas phim plaj ntawm tib neeg xwb. Tiam sis Vajtswv kam num tias ib tug poj qaib nteg qe ib hnub ib lub xwb os, thiaj muaj vitamin txaus. Tiam sis tib neeg xav xav noj qe ntau ces txawm muab tshuaj rau noj ces qaib tsis paub tias yog cas nws qaib no cia li nteg qe ib hnub peb lub li lawm thiab. Es koj nej sim sav. Es thaum kuv hais li no muaj ib tug txiv tsev nws nyob pem Phab Mab teb nws tias xwb kuv yog tus uas yus qaib tias, niag qaib no mas koj muab ib co hmoov tso rau hauv dej ces muab rau niag qaib haus tas ces qaib nteg qe tsis laub tsis lug li. Kuv tias, es kwv tij neej tsa, Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no xis nyob txhua yam mus raws caij raws nyoog, tsuas yog tib neeg phab tha nas dhau toj es muab nws ua li ntawd rau. Nej sim saib Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tsim tib neeg los zoo tshaj plaws, muaj tswv yim, muaj tswv yim muaj kev txawj ntse. Koj puas paub tias Vajtswv tsim roj rau hauv lub ntiaj teb no lawm na? Es Vajtswv yeej paub hais tias tiam no peb yuav siv tsheb no puas yog? Es peb thiaj nqus tau cov roj ntawd coj los tso rau peb cov tsheb thiaj vij vij vwj vwj taug kev. Tej niag tsiaj txhu twb tsis paub, nej paub tias cov niag qav ruam ruam, qav tsis paub tias tsheb nroo ces yog tsheb no, qav tseem xav tias yog xob nroo. Es koj tuam koj ntswj mos tau xais nrov dhau toj ces qav cav quaj xav tias yog xob nroo ces qav mus nthe. Es kuv xav tsis thoob, rau qhov kuv poj niam wb nyob pem Tsheej Mais wb yug ib co qav rau hauv lub niag uas thoj nam no, ces nyoj hoom ya kiag nrov vooj xwb ces qav xav tias xob nroo lauj ces qav cav quaj zom zaws thiab. Ces nyoj hoom ya ploj lawm ces qav ntsiag lawm. Mas kuv hlub cov niag qav ntawd kawg li rau qhov nyoj hoom ya 5 nas this 6 nas this ib lub, 5 nas this 6 nas this ib lub xwb ces qav mas quaj tas zog li. Es koj sim saib, Vajtswv pub tswv yim rau tib neeg tiag tiag li, kuv xav tsis tag yam uas Vajtswv pub rau tib neeg. Tej tsiaj txhu tsis txawj phab tha nas, nquab yeej nyob nquab lub zes uas cov nyuag khaub coj los sib tsuam saum xwb los nag xob nag cua ces qe ploj tag. Tiam sis peb tib neeg Vajtswv pub tswv yim tiag tiag li. Thaum ub peb cov Hmoob twb hnav tsis tshua thooj no, nim no mas muab hnav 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 txawv Hmoob tag li lawm thiab, puas yog li ntawd? Thaum ub peb ua tsev Hmoob cov tsev mas tsis thooj no thiab, tiam sis nim no peb ua txawv tag, txhais tau tias peb phab tha nas. Vajtswv pub tswv yim rau tib neeg tiag tiag, puas yog li ntawd? Thaum peb phaum no tub hluas mas koj hnav kiag ib lub tsho puag saum no lub plab tawm plaws li no, sia kiag txoj siv lub ris ceg loj tsawv xwb mas kuv tias zoo tshaj plaws li. Mus qhov twg mas plab ua zoo lawv yeej pom tag. Xam mais no lawv tsis hnav lawm na, lawv phab thab nab lawm na puas yog? Qhov no txhais tau tias Vajtswv pub tswv yim rau tib neeg es tib neeg paub phab thab nab. Thaum ub peb phaum no peb nyob puag pem roob, cov ntxhais tsis paub pleev qhauj pleeb, ces mus muab cov niag nplooj txiv yoov coj los, cov niag hmoov ntawd coj los txhuam rau ib nyuag txho. Cov ntxhais hluas xav xav tau hniav kub tsis muaj kub rau, ces mus muab cov niag ntawv qhwv luam yeeb uas nyob hauv tej xoo luam yeeb ci ci ntawd coj los lo niag hniav kom ci. Tiam sis nim no peb tib neeg phab thab nab zuj zus, es Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tsim tib neeg zoo li Vajtswv tus yam ntxwv, es tib neeg muaj tswv yim laj lim pab plaws kawg li, muaj kev txawj ntse, muaj kev xav, muaj kev paub txhua yam li, kawm ntawv tuaj pheej xum txhua yam txhua tsav li. Es qhov no yog lub tswv yim uas Vajtswv pub rau tib neeg. Nej sim saib thaum peb nim txawj txawj siv cov suab ntxhe no los cas, tiam sis Vajtswv tsim tib neeg los muaj tswv yim kawg li, es tsam yus hais lus tsis nrov, nruab cov no rau kom nrov zog qhov qub. Nej sim saib tus uas ua lub duab ci no na, nws sim 1000 zaus, es zaum 1001 thiaj li tau qhov niag ci no xwb. Kuv txhawb koj lub zog. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tsim lub ntiaj teb no thiab tsis muaj ib yam uas tsis yog Tswv Yexus tsim tshwm los. Nws tsim tau txhua yam hauv ntiaj teb no zoo tiag tiag li. Nej cov no puas noj thub rias thiab? Leej twg noj thub rias tab qws no, leej twg noj thub rias? Tuaj pem Tsheej Mais kuv mam coj nej mus noj, tiam sis nej them nej os. Ok. Yam uas kuv xav tsis thoob mas lub niag thub rias ntawd es leej twg paub noj? Es lub niag plhaub ntawd ua pos tuab npaum li ntawd es nim muaj ib co niag qab qab nyob hauv thiab cas yog? Tiam sis koj muab nws phua tag mas koj saib cov hauv qab tiag tiag. No yog Vajtswv tsim kom muaj rau hauv. Vajtswv tias txhua yam nws muaj raws caij raws nyoog. Peb muab chiv rau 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 es nws ho tsis tshua raws caij raws nyoog lawm. Tiam sis Vajtswv tsim txhua yam. Cov ntoo yaa phas ras na uas sawv daws cog thoob teb thoob chaw, cov ntawd yog phwj xes tas kis rau tib neeg niaj hnub nim no. Mus txog Suav teb los ntau ua luaj li, mus txog Mab teb los ntau ua luaj li, mus txog Los Tsuas teb los ntau ua luaj li. Kuv tsis nkag siab tias cov ntoo ntawd es lawv muab hlais hlais cov nyuag yaa ntawd muab coj mus ua, Vajtswv pub tswv yim rau tib neeg, tib neeg nim muab coj mus hlawv coj mus nyoj ua ub ua no es nim tau log tsheb no thiab lauj, tau cov nyuag khau peb rau no thiab lauj, coj los ua cov no huv si thiab. Txhua yam no kawm khwj yog Vajtswv tsim. Vajtswv pub tswv yim rau tib neeg. Es Vajtswv txoj lus tias Vajtswv pub tswv yim rau tib neeg, Vajtswv tsim tib neeg zoo li Vajtswv tus yam ntxwv es muaj tswv yim kawg li. Koj cia li txaus siab qhov uas koj yog ib tug tib neeg. Muaj ib txhia hais rau kuv tias xwb cas kuv yug tau los kuv nim tsis zoo nkauj tsis zoo nraug. Kuv tias nyuam ua cas koj nim tsis zoo nkauj tsis zoo nraug na? Koj zoo kawg li na puas yog? Rau qhov koj qhov muag nyob ntawm qaum qhov ntswg ib yam li txhua tus na los yog? Nej cov no leej twg qhov muag nyob ntawm qab qhov ntswg? Kuv nrog ib tug xwb tham mas kuv thiaj pom tias kuv lub cev no muaj nqis tshaj plaws li, nej mloog zoo os. Tus xwb ntawd tuaj cog hniav ntawm Koos Thej no, koj tus hniav no lov lawm, kuv mas lov lawm 13 tus os. Mas tus xwb ntawd tuaj cog hniav ntawm Koos Thej no mas kuv nug tias es ua cas koj tsis cog tim Mes Kas no tias xwb, cog hniav ib tug tim Mes Kas 4000 dollar. Es koj ib lo hniav no muaj 32 tus es koj coj los khu 4000 dollar, koj xav tias koj cov hniav no npaum li cas mus qhov twg yuav tsum kaw zoo zoo tsam tub sab nyiag 4000 dollar nyob. Puas yog li ntawd? Muaj nqis tiag tiag li na. Kuv poj niam wb coj ib tug niam tais uas nws mob ma rees na yog, es nws cov plaub hau hle tas lawm es nws xav yuav cov plaub hau coj los ua lub kaus mom lawv hu tias kaus mom dab tsi no, wig, los rau nws ntoo na. Kuv xav xav tias mus yuav lub cuav no, cov plaub hau cuav no ces yog 4000 tawm, yog yuav cov plaub hau khoom thev ces ib vam tawm no. Plaub hau khoom thev leej twg yuav kav ntoo thiab na? Puas yog ntshe nws ntawd tuag lawm es muab ntawd cov plaub hau los ua no, leej twg yuav kav ntoo thiab? Tiam sis koj paub tias koj cov plaub hau ntawd muaj nqis tshaj plaws li na. Kuv mus search saib hauv internet vim rau qhov tias kuv xav muag kuv ib lub raum thaum kuv ua tsev. Kuv tsis muaj nyiaj ua tsev ces kuv xav muab kuv ib lub raum muag, kuv yuav ua daim duab raum lo rau kuv lub tsev tias hnub yog mus lawm no ces tshuav lub niag raum ntawd nyob lawv hu ua tsev raum. Kuv mus search saib hauv internet saib hauv Google tias ib lub raum no lawv muag li cas, 1,307,000 vam tawm npam no tas lam mwj no. Kuv xav muag tshaj. Koj tsis xam koj ib lub raum xwb no puas yog? Ob lub raum no poob 2 lab tawm no puas yog? Ho koj ib tug rau tes no yog khoov thev no ces 6,000. Pas tas peb mus txog tom me koom me mus haus kas fes tod pom lawv muag rau tes. Tab sis cov rau tes ntawd yog khoov thiam, lawv xam tuaj xwb. Koj cov rau tes khoov thev no ib daim 6,000, ib daim saum no xwb 6,000 npaj. Es Vajtswv tsim tau peb lub cev ntaj ntsug no puas muaj nqis? Muaj nqis tshaj plaws li, kuv xav tsis tag li. Kuv hais rau cov tub hluas ntxhais hluas nej mloog zoo na. Kuv hais rau cov tub hluas ntxhais hluas tias Vajtswv tsim koj los ua ib tug tub hluas ntxhais hluas, Vajtswv tsim koj niam koj txiv yug koj los koj tej tes taw zoo du lug, puas yog? Tiam sis lawv tsis tau, koj niam koj txiv lawv yug koj tawm los lawv tsis yug a lais lawv qab lauj. Puas yog li ntawd? Koj lub tsheb piam mas koj mus pauv nram cov Toyota no ces hu mus nram xuv no, npeem mi mas lawv tias mi, mas daij lawm. Tiam sis yog koj txhais ko taw los koj sim hu mus nrad tias kaj dug mi mas, kaj dug mus mi tas qhov me mi. Koj sim xav no puas yog? Vajtswv tsim tau peb zoo tiag tiag, ib zaug xwb txaus kiag. Es peb tsis txawj siv peb lub cev es peb siv siv es cov niag roj nyob hauv, cov niag pob qej txha no qhuav tag es puas ntsis mob. Coob tug mob pob hauv caug lawv nug kuv tias xwb ua cas mob pob hauv caug, kuv tias no mas kheej qhuav los, cas lub npis qhuav tag lawm. Puas yog li ntawd? Peb muaj ib tug niam tais nws thiaj li mus nkaug cas lub npis cuav rau hauv. Es nim no kuv sab qhov muag no lawv muab phais lawm. Daim iav uas Vajtswv tsim ntawd muab thau pov tseg lawm, lawv nruab ib daim iav cuav rau. Tib neeg muaj tsis, es Vajtswv tsim tau peb zoo kawg. Thaum kuv mus rho hniav na yog, kuv mus rho hniav ces tus thaj maum uas rho kuv hniav mas nws hais rau kuv tias, me tub, nws rau qhov nws laus laus na, nws hais kuv tias, me tub, yog ib pliag mob no mas koj qhia kuv na. Kuv tias, ua ntawd. Ces kuv pw ces nws dawj lauj, dawj ces kuv kuj muaj teev qas yees nws tus cas no ces nws tias, me tub, puas yog mob? Kuv hais rau nws tias, tsis mob. Es tsis mob cas koj ho quaj? Kuv tias, niam tais, qhov kuv quaj mas yog zoo li no, kuv piav koj mloog, rau qhov tias niag hniav no txij thaum kuv yug los es kuv tuaj hniav ces niag hniav no nrog kuv nyob, es kuv noj ub noj no kuv tsis txuag, kuv tsis txhuam, kuv tsis saib xyuas zoo, es zaum no tib pliag no xwb es koj yuav muab nws dawj cuam pov tseg, es nws thiab kuv wb yuav sib ncaim mus ib txhis li es kuv quaj xwb os. Neeg ruam los neeg ntse, qhov tseeb tiag kuv ntse na. Es koj sim saib rho lawm no koj coj tus hniav cuav los xwb na puas yog? Kuv muab xav xav tas txiv os, kuv xav xav txog txij nkawm lub neej na, kuv xav tias yus niag poj niam yog yus tsis hlub no yog, es koj muab nws tso lawm no thov txim nej, yog hais rau nej tus puav txhob xav li cas. Tsis muaj leej twg hais kuv na. Koj muab koj tus txij nkawm tso lawm na, ces cuag nkaus koj muab niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog tso lawm lauj, ces hnub ces koj mus coj niag hniav cuav nruab rau. Nyuaj siab, ntshe noj ncuav los ntshe yuav poob. Lub neej niam tog txiv nta ntshe ntau zaug zoo li ntawd thiab. Puas yog li ntawd? Kuv txhawb koj lub zog cov kwv tij, Vajtswv tsim tau peb los zoo kawg li. Muaj ib zaug wb yawg Cua tuaj txog nws hais rau kuv tias, yawg Cua, pem Tsheej Maim ko muaj rooj npas loj loj li, puas muaj lub niag poj qaib xa tib neeg? Kuv tias, ua cas koj nug li ko? Tias twb yog kuv tus dab laug mus nce ntoo es poob ntoo es lub niag poj qaib xa no lov lawm, yog tias muaj no ces kuv xav yuav ib lub los dhos. Leej twg hais tias muaj no na? Vajtswv tsim tau koj los zoo li no, es ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv tsim tau zoo tshaj no puas yog? Peb lub cev ntaj ntsug no zoo tshaj txhua yam hauv koj lub cev ntaj ntsug zoo tshaj plaws li. Es kuv ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv tsim tau zoo tiag tiag. Yog li ntawd tus Tswv Yexus uas peb ua Christmas nco txog nws los yug rau hauv ntiaj teb no, yog tus Vajtswv uas tsim tau txhua yam hauv ntiaj teb no huv si thiab tsim tau koj lub cev ntaj ntsug zoo huv si. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tsim tib neeg los kav txhua yam no na, kuv ntsia ntsia kuv xav tias, peb tib neeg no es tej nyuag tsiaj ntshai qhov twg li? Kuv muab xav xav mas ntshai ntshai tib neeg lub ntsej muag xwb, rau qhov kuv yog ib tug uas mus tsham hav zoov thiab. Mas thaum qaib qus nyob ntawd mas nws pom koj lub cev mas nws tsis khiav koj, nws ntsiag koj lub cev, koj ntsia tod mas nws ntsiag koj lub cev xwb. Koj tij kiag ntsej muag los rau nws pom dheev no mas yog plaws. Qaib qus tsis tau pom dua ib tug ntsej muag ib pawg zoo li peb no. Puas yog li ntawd? Kuv zoo siab sawm peb muaj ntsej muag, qhov muag, qhov ntswg, qhov ncauj, pob ntseg nyob ua ke qhov no, es thaum koj ntxuav muaj ib co txoj phua dej du lug, puas khwm thiab? Qhov no tseem do do thiab, tej tsiaj tsis muaj qhov do. Es peb muaj qhov no do do thiab tseem txoom txoom thiab los puas yog? Kuv xav txog thaum peb mus caum, peb mus nyas nas hooj twm tom uas tom hav tsawb liab puas yog? Nas pom koj mas nas dhia ceev tshaj plaws li na, rau qhov thaum koj nyas mas ntshe koj lub qhov ncauj mas tsis yog nyas twj ywm li no qhov ncauj. Tab tom ntshe nas pom mas ntshe cuag nkaus li uas nas cov pob txha koj twb muab zom tas li. Es nej saib Vajtswv tsim tau peb puas zoo? No yog Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tsim tau txhua yam zoo tshaj plaws li, tsis muaj ib yam zoo npaum li uas Vajtswv tsim. Yog no tus Yexus uas peb ua kev cai nco txog hnub nws los yug rau ntiaj teb vim nws tus tsim koj tsim kuv tsim peb sawv daws. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ib zaug thaum kuv tab tom hais live, muaj ib tug nyob rau sab Los Tsuas teb sau ntawv rau kuv tias, koj mas ruam kawg li, koj yog aub tus xib hwb xwb. Kuv tias, es ua cas kuv tseem yog aub tus xib hwb thiab no? Rau qhov kuv qhia txog Vajtswv tsim ntuj tsim teb, nws tias kuv yog aub tus xib hwb. Kuv thiaj hais rau nws tias, o, npawg, kuv hais li no, aub yeej tsis zoo na, tiam sis mas koj tsis pub mov rau aub noj, aub tshaib tshaib plab, aub twb sawv tsis ncaj na, es aub mus ib tim phab ntsa na, aub ib tim los aub niam hlub hlub niag tswv li na yom. Ces tub sab tuaj tshwm plaws tom ncauj ke xwb ces aub txawm sis vau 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 no ces, o, niag tswv paub tias tub sab tuaj lauj, aub twb sawv tsis tau vim niag tswv tsis pub mov, tiam sis aub tseem hlub hlub niag tswv, tseem hu tias tub sab tuaj lawm, niag tswv khiav, aub tuag sawv tub sab, tuag sawv niag tswv ntshaw. Ces kuv yog aub tus xib hwb no nyaj kuv zoo zog ntawd. Kuv txhawb koj lub zog tias tus Vajtswv uas peb ntseeg yog tus Vajtswv uas los yug rau ntiaj teb no, yog tus uas tsim koj tsim kuv tsim peb sawv daws zoo tshaj. Es kuv ua Vajtswv tsaug. Yam thib peb, yam thib ib, tus Tswv Yexus uas peb ntseeg yog tus uas xub nyob dua 100 tsav yam, nws yog Vajtswv. Yam thib ob, nws yog tus Vajtswv uas peb ntseeg ntawd yog tus uas tsim 100 tsav yam. Thiab yam thib peb, nws yog lub hauv paus txoj sia. Qhov no yog yam uas kuv xav tau tshaj plaws. Ua neej nyob hauv ntiaj teb no peb txoj sia mus lawm zuj zus. Puas yog? Thaum ub kuv tseem me nyuam tub mas kuv, o, lub tsiab 30 li no mas kuv xav mus hais kwv txhiaj kawg li, rau qhov tias Hmoob hais kwv txhiaj mas zoo yom. Mas peb cov Hmoob Dawb mas peb hais kwv txhiaj mas zoo kawg li. Kuv kawm kwv txhiaj thaum ntawd kuv muaj 13 xyoo ces kuv yeej kawm kwv txhiaj, yus tsis ua dab tsi, lawv mus ua teb ces yus kawm kwv txhiaj ua hnub ua hmo li xwb. Ces kawm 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 kuv xam kuv cov kwv txhiaj nws tau peb plaub puas zaj thiab, tau ntau thiab lauj yom, hais ib hmo kaj ntug tsis tag. Hais kwv txhiaj cia li zoo li vwm kwv txhiaj. Mas muaj ib zaj kwv txhiaj mas lawv tias kwv txhiaj ntsuag, peb yog me nyuam ntsuag yom, mas kuv kawm kwv txhiaj ntsuag mas zoo tiag tiag li. Lawv, zaj uas kuv cim tau zoo tshaj nim no na yog lawv tias leej niam leej txiv tsis xav ploj los ntxwj si nyoog siab sis zoo lov pas yoj. Kuv tis qhuas mais mas khw a rais mas txhais tau tias niam thiab txiv tsis pom tiam sis mas lov pas yoj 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 npawj. Leej niam leej txiv tsis xav tuag los ntxwj si nyoog siab sis zoo lov pas ntsuag. Kuv txiv tuag lawm, kuv muaj 7 xyoo kuv txiv tuag lawm. Thaum kuv txiv nyuam qhuav tuag ntawd mas kuv kuj zoo siab kawg rau qhov kuv txiv yog Suav thiab ces nyaum thiab nplawm yus tsis tseg no, puas yog? Kuv yog me nyuam tub txhoj phob ces nws nplawm kuv tas zog li. Ob kuv cov muam nws tsis nplawm. Ces thaum nws tuag ces kuv tias tsis tau nplawm kuv lawm. Kuv kuj zoo siab. Tiam sis koj puas paub tias thaum uas ib tug tso yus tseg lawm li ntawd lawm, tom qab ntawd yus pib txom nyem zuj zus, ua lub neej nyuaj zuj zus tuaj. Es lub neej qhov uas tias muaj txoj sia no ob yam nyob hauv. Koj ntseeg Tswv Yexus, Tswv Yexus yog lub hauv paus txoj sia, es koj tau txoj sia. Qhov ob tuaj, qhov tias muaj txoj sia ntawd yog mais khuam tau koj muaj thij pheej. Es thaum kuv txiv tuag tag peb los ua lub neej txom nyem kawg. Kuv txiv yog Suav, kuv niam yog Hmoob thiab, ces lawv hu peb ua niag me nyuam Suav. Peb yog cov Suav, lawv hu tias cov Suav tuag tshaib. Nim no mas kuv mas tuag tsau xwb. Lawv cov hluas lawv noj fawm tod lawv noj ib tais xwb, kuv noj ob tais, kuv tseem hais rau cov ua tias nej ua tsawg dhau thiab. Kuv xav txhawb peb, peb yog cov, ua cas lub lo lus tias Suav tuag tshaib yog dab tsi? Khuam mais lo lus tias Suav tuag tshaib vim tias nyob thaum ub teb chaws Suav no mas mus thon yus nas. Poj niam zoo mas zoo tshaj pov haum mas yog no. Kuv xav txhawb peb zoo. Nyob hauv teb chaws Suav mas mus thon yus nas yog lub mus thon uas txom nyem tshaj plaws. Ces cov tib neeg tuag tshaib coob coob li na. Ces yog thaum twg cov Suav tuaj mus txog lub teb chaws no ces yog Suav Kuam Tooj, Suav Sav Hais los no ces lawv tsis hu ua Suav tuag tshaib os. Tias Suav Yus Nas los no ces lawv hu ua Suav tuag tshaib no ces feem ntau ces peb pheej tias peb yog cov Suav tuag tshaib no ces yog cov Suav uas tsiv pem los no na, mas thiaj tau lub npe tias Suav tuag tshaib, tiam sis kuv tsis tau tuag tshaib thiab. Tab sis vim koj yog me nyuam ntsuag li ntawd no yog peb, kuv txiv yog Suav thiab ces lawv hais lus saib tsis taus yus, mas yus tu siab kawg no, yog lub neej cuag li tsis muaj siab lawm. Peb ua lub neej txom nyem, kuv txiv yog Suav ces peb yeej muaj muaj mas kuv txiv tuag tag ces peb txom nyem kawg. Thaum kuv txiv tsis tau tuag mas kuv yog ib hom uas, yog lawv hais hom no no mas koj xav sim, mas kuv yog hom uas kuv txiv yuav ris tau rau yus hnav mas ob hnub xwb ntuag tag lawm. Ces kuv txiv hais tias, ab, cas koj tus nyuag tub no es cas kuv yuav lub ris twb los ntuag tas li xwb es yog ua cas? Nws yuav tau ib lub ris yees los nws tias lub no mas twv mas. Thaum nws hais tias twv mas no ces kuv npav ua lus zog zawg ntawd. Ob hnub xwb nws ris to tag li thiab. Ua cas koj mus txawv ua luaj ko? Qhov tseeb tiag, kuv yog cov me nyuam uas tsis paub tias yog ntse los yog dwb no. Kuv thiaj piav rau peb cov tub kawm, lawv hais tias kuv tsis paub cai. Peb lub tsev zoo li no, qhov rooj los li no ces tim no txaj pw ces tom no yog chaw ua mov noj. Ces kuv txiv cov qhua tuaj coob coob zaum ntawd kuv nco tau meej meej li na, ces cov qhua zaum no kuv txiv zaum li no. Ces kuv nkag ntawm qhov rooj los kuv txiv zaum ntawd, cov qhua zaum ntawd. Ces kuv tib pluag hla kiag lawv xub ntiag ntawd, hla xub ntiag ntawd dhau plaws mus nyob tim txaj. Ib pliag los tim los hla kiag xub ntiag los nyob tom kuv niam. Ces tawm mus ua si, lawv cem kuv tias koj tsis paub cai. Nej xav kuv puas paub cai? Puas paub cai? Tsis paub cai. Tiam sis kuv xav kuv paub cai, rau qhov kuv tsuas hla mus hla los kom kuv txiv cov qhua paub tias kuv txiv muaj tub xwb na puas yog? Es kuv txiv twb tsis qhia rau cov qhua paub tias kuv txiv muaj tub no. Es kuv qhia na, kuv mus mus los los kom lawv paub tias o, thaub Suav no muaj tub thiab. Nim no kuv cov me nyuam na, kuv yog tub hlob yog tus zaum nram no, kuv cov me nyuam muaj qhua tuaj txog ntawd, tawm los, tus no hu li no, tus no hu li no, lawv xav vas di tag lawv nkag lawv tod, tsis los hla koj xub ntiag, rau qhov koj neb nam tag lawm. Kuv twb tsis neb nam ne puas yog? Ces tawm los ua si sab nraum no, peb ua si mus ua si los kuv qw nrov dua lawm. Kuv niam tawm tuaj cem tias cas yuav qw nrov luaj, cov laus tsis paub tham, tham tsis tau tham li cas nej yuav qw nrov ua luaj. Koj yeej cia kuv ua twj ywm, kuv qw nrov kom lawv paub tias koj tus tub tsis ruam xwb na. Koj yuav mus hais tias kuv qw nrov ua tsi, koj xav kom kuv yog tib tug qaub ncaug nrog zis no koj qhuas tias zoo os. Nej xav tias kuv puas qoos thiab? Puas qoos? Tsis tshua paub qab hau. Tiam sis kuv txhawb peb lub zog. Thaum kuv txiv tuag tag lawm kuv tsis muaj sij hawm nrog kuv txiv sib raug zoo. Peb yog me nyuam ntsuag txom nyem lawv saib tsis taus, mov tsis muaj noj, noj mov pob kws, noj mov kuam sawv daws txeev noj, ces tsis muaj mov kuam noj ces mus khawb qos noj. Kuv nco tau tias mov kuam no mas kuam tiag tiag li na puas yog? Kuv muaj tswv yim kawg thiab, kuv yeej muaj tswv yim puag thaum me me los thiab ne puas yog? Ces noj mov kuam ces yus nkees nkees tuav na, kuv niam wb mus txiav kav theej ces nkees nkees tuav nplooj noj ces muab cov niag xuab zeb khawb qhov es muab nplooj pua hauv, muab mov kuam hliv rau ces pheej noj ces ntse dej rau ces pheej noj ua cas cov niag mov kuam no pheej yuav xob tuaj lawm li, noj tsis txawj tag, noj noj txog hauv qab na daim niag nplooj to es dej txheem hauv tuaj. Vim yog yus txom nyem zoo zoo. Aub los yus noj tag li, miv noj tag li. Lawv tus nees lawv muab faus tau ib hmos tag kis peb tseem mus khawb noj huv si. Es noj txog qeb noj lawm, vim yog txoj kev txom nyem hnov zoo li lub neej uas tuag. Es tsis tau txoj kev kaj siab, leej twg pom yus los luag ntshai. Es yog lub neej uas tu siab. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus Tswv Yexus thiaj li los yug rau hauv ntiaj teb no phwj koj tus uas tab tom ntsib teeb meem kev nyuaj siab. Tswv Yexus los yug hauv ntiaj teb no vim yog xav kom koj tau txais txoj kev kaj siab. Mathais tshooj 11 nqe 28, Tswv Yexus tias, nej cov uas sab sab vim ris nra hnyav los cuag kuv es kuv xav txhawb koj lub zog hmo no, es koj lub nra hnyav. Koj muaj teeb meem, koj muaj kev nyuaj siab, koj muaj kev qaug zog, es nej muaj coob leej ntau tus mob ncauj plab, tsis paub yuav tham rau leej twg. Kuv ntseeg tias nej cov uas nyob ntawm no muaj coob leej ntau tus muaj kev nyuaj siab txaus nkaus, es ntshai koj twb tsis paub yuav tham qhia rau leej twg. Es tej zaum koj xav tias tus phooj ywg no zoo tshaj plaws, koj tham qhia rau nws, koj hais rau nws tias, o, koj txhob tham rau lwm tus os, tiam sis koj tham rau nws tag nws tseem coj tham qhia rau lwm tus thiab. Nej puas ntsib zoo li ntawd? Es koj sim xav seb, peb muaj ntau tus yog me nyuam ntsuag es txom txom nyem. Peb muaj ntau tus, kuv mus txog tim Los Tsuas teb, muaj ib tug hais rau kuv tias, xwb, nim no peb muaj cov poj nrauj poj ntsuam, yawg nrauj yawg ntsuag, tab sis nim no peb muaj dua ib co tshiab tuaj, cov ntawd yog poj nkuaj yawg nkuaj. Teb chaws no puas muaj poj nkuaj yawg nkuaj thiab? Puas muaj? Muaj poj nkuaj thiab yawg nkuaj thiab. Es cov no puav leej ua lub neej txom txom nyem nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, yus tus txij tus nkawm tsis nrog yus nyob. Peb lub neej los nyob ntiaj teb no khwv noj khwv haus li, es muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li. Es nej sim saib seb, peb khwv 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 es ib txhia niam coj saw kub es txiv coj saw hlau los muaj, es ua lub neej nyob kua muag los li, thiaj li muaj roj xwm xauj tshwm sim tuaj. Es Vajtswv txoj lus tias Tswv Yexus yog lub hauv paus txoj sia, es kuv thov caw koj los cuag Tswv Yexus. Kuv lub neej ntsib zoo li koj, kuv lub neej tsis muaj txoj kev vam. Thaum kuv yuav mus yuav kuv poj niam na, kuv tsis muaj nyiaj li, tsis muaj leej twg pab kuv li, kuv tu tu siab kawg li. Ces kuv mus tua tau ib tug nas ncuav muag tau 10 npam muab coj los khaws cia. Hnub kuv mus hais kuv poj niam muaj ib phav rau xwb, tsis muaj leej twg pab kuv, tiam sis kuv txhawb koj lub zog los cuag tus Tswv Yexus uas kuv ntseeg. Es Vajtswv hais tias, nej cov uas sab sab los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Hnub no peb ua koob ntseeg nco txog Tswv Yexus los yug rau ntiaj teb vim nws xav pab kom koj tau txais txoj kev dim kev nyuaj siab kev qaug zog. Muaj ntau tus pem nroj xwm xauj na, es los nrog kuv tham, kuv hais rau nws tias koj cheem tsum tus Tswv Yexus no. ໂຮງພະຍາບານມະຫາລາດ ntawm Chiang Mai muaj tus pheej uas yog ris tas pheej no nws hu rau kuv tias, คุณพ่อ koj puas paub koj tus ntxhais เป็นโรคซึมเศร้า? Kuv tias, yog, twb yog kuv paub tias nws เป็นโรคซึมเศร้า lawv thiaj muab nws xa tuaj nrog kuv nyob. Nws tias, es tsis yog koj li me nyuam los? Kuv tias, tsis yog, tiam sis lawv muab coj tuaj pub rau kuv lawm, es kuv thiaj li yuav tsum yuav dim li qhuam nab tua. Tus ntxhais ntawd zoo li no, yog ib tug ntxhais twb ces lawv nyob nyob ces lawv hu xov tooj rau kuv tias, he xib hwb, es koj puas txais tib neeg kawm ntawv los? Kuv tias, kuv tsis txais los, tiam sis lawv tias thov koj txais mas, es qhaj thawm li cas? Ces kuv tias peb tsis muaj qhaj thawm, tuaj nyob free. Ub, yog li thov koj txais kuv tus ntxhais os. Thaum hais li no tag cas nws txawm siv, tus niam hais li no tag nrho xwb ces tus txiv txais nkaus xov tooj, xib hwb, thov koj txais wb tus ntxhais os. Ua neej nyob ces mob ces peb sib pab kho los tuag ne ces thov koj pam. Kuv nug koj tias koj puas tu siab, yog koj niam koj txiv muab koj coj mus hais li no los na, muab faj li no los na, puas tu koj siab? Puas tu? Tiam sis kuv hais rau nws tias me ntxhais, txhob tu siab mog, no yog koj niam koj txiv hlub, kuv mam li hlub koj, thiab kuv mam li saib xyuas koj ntxiv. Es mom hu tuaj nrog kuv tham tias koj tus me nyuam no เป็นโรคซึมเศร้า, kuv tias yog, kuv paub tias nws เป็นโรคซึมเศร้า. Cov neeg เป็นโรคซึมเศร้า tuaj nyob hauv kuv tsev, lawv hais cov tib neeg uas quav yeeb quav tshuaj. Nag hmo li li lawm, vauv txum tseem hu rau kuv tias muaj ib tug nyuag ntxhais muaj 14 xyoo quav qhov lawv ceej, tam sim no tsis tshua paub qab hau lawm, lawv tias koj puas txais. Tom kuv tsev coob li coob, kuv tseem yuav mus txais cov no thiab los? Tiam sis nws hais tias thov txais mas, rau qhov peb tsis paub yuav ua li cas. Kuv tsis muaj tshuaj kho, lawv tseem nug tias cov tshuaj uas koj pheej muab rau lawv haus ntawd ho yog tshuaj dab tsi, koj qhia soj. Kuv tias kuv tsis muaj, kuv kom lawv txais yuav Tswv Yexus es kuv txhawb lawv zog xwb. Thov Vajtswv txhawb koj lub zog. Tus Tswv Yexus peb ua Christmas nco txog. Hmo no peb ua koob tsheej nco txog ntawd nws paub tias koj zoo li cas. Nws caw koj los, txawm koj dig muag ceg tawv, koj zoo nkauj zoo nraug, koj txom nyem nplua nuj, Vajtswv txhij uas yuav txais yuav koj txhua lub sij hawm uas koj kam los cuag nws xwb. Hmo no kuv txhawb koj lub zog peb yam ua ke. Ib, peb ua koob tsheej nco txog Tswv Yexus los yug ntawd vim Tswv Yexus yog Vajtswv uas nyob mus ib txhis. Qhov ob, vim Tswv Yexus yog tus uas tsim ib puas tsav yam huv tib si. Thiab qhov peb, Tswv Yexus yog lub hauv paus txoj sia rau koj thiab rau kuv. Es los cuag tus Tswv Yexus koj yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Thaum peb tso lub ntiaj teb no tseg, thaum tseem ua neej nyob ntiaj teb no koj yuav tau txais txoj kev kaj siab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Thov Vajtswv txhawb koj lub zog. Koj txhob txaj muag, kuv tsis tau kheev koj, kuv nyob koj loj loj mas suav kuv ntsis.